אין בני ברק איז דא רמת אלחנן, די משפחת לונגער, קענסט ר' מנחם לונגער, זאל זיין געזונט, די עולם קען אים גוט און די עולם געדענקט גוט די מעשה אויך, ס'איז געווען א מורא'דיגע מעשה דארט, דער ר' מנחם לונגער איז א איד א גרויסער בעל חסד, נישט סתם, ער פירט דעם סופערמארקעט אין רמת אלחנן, און אלע האבן פון אים, אלע האבן פון אים טובות מיט חסד, ער איז א גרויסער בעל חסד, די שטוב, ס'איז א שטוב פול מיט חסד, זי איז נישט געזונט געווען, זי איז שוין נישטא, זי איז נישט געזונט געווען, זי איז אריבער טיפולים, לא עלינו. דער מנחם לונגער האט געהאט, זאל זיין געזונט, ער האט געהאט, ס'איז געווען פאר אפאר יאר צוריק, א גוטע פאר יאר, ער האט געהאט דעמאלטס אין שטוב א חתן מיט א כלה, און זי האט געהאלטן נעבעך אינמיטן טיפולים אויך, ער איז ארויסגעפארן מיט איר אויף א שבת קיין צפון, אין צפון, שוין, די שטוב איז געווען ליידיג, מוצאי שבת איז איינער פון די חתונה געהאטע קינדער ארויף אין שטוב, ער האט געזען דארטן מהפכת סדום ועמורה, גנבים דארטן פורץ געווען, און די שטוב איז איבערגעדרייט, מען האט אים, מען האט בא'גנב'עט אזוי א גאנצע פיל מיט טשעקן וואס מנחם האט געקריגן פון די לקוחות זיינע אין סופערמארקעט, מען האט גע'גנב'עט דארטן שטיקער גאלד וואס זיי האבן געהאט בירושה, מען האט גע'גנב'עט דארטן תכשיטים פון די כלה, ס'איז געווען דארטן א חתן מיט א כלה אין שטוב, און על כולם האט מען גע'גנב'עט דארטן 100,000 שקל מזומנים וואס איז געווען אוועקגעלייגט אויפן חתונה, ער האט גענומען פון א גמח, 100,000 שקל אין א גמח, אזא גניבה. בקיצור, דער זון, דער חתן געהאטע זון, האט געזען וואס דא טוט זיך א איבערקערעניש, האט מורא געהאט זיין טאטע מאמע קומען באלד אהיים, און גענוג מיטגעמאכט, און דאס זען, האט ער געגעבן א קלינג אויפן וועג, האט געקלינגט גלייך צו זיין טאטן, זיין טאטע איז געווען געווען אויף צוריק צו וועגס צום צפון, האט אים געבעטן אפשטעלן דעם מאשין א מינוט, און האט אים דערציילט וואס דא טוט זיך, דער טאטע איז געהערט. שוין, די טאטע מאמע צוריק, דער חתן געהאטע זון האט צוזאמען גערופן די אלע חתונה געהאטע קינדער, זיי האבן אלע אפגעווארט דארטן מיט א שירת אני מאמין, יא, בקיצור די מאמע איז דארטן אריין געקומען, און זי האט געזען וואס דארטן טוט זיך, ס'איז געווען טויט, זי קוקט די שטוב ווי א, כ'ווייס נישט, כקדירה דרתיחותא, ס'איז דאזיגע געפערליך, און. די מאמע איז זייער א מסודר'דיגע אויף די עצם באלאגאן וואס דארטן איז געגאנגען, אויף די עצם דאס און די גניבה ווער, בקיצור זי האט זיך דארטן אוועקגעשטעלט ביי די טיר און זי האט געשריגן, רבונו של עולם נאר דו ווייסט דעם צוריסענע הארץ מיינע, דו, נאר דו ווייסט די הארץ וואס מען האט דיר צוריסן, אבער איך בין מאמין באמונה שלימה האט זי געשריגן אז ס'איז נישט די גנב ס'איז נאר דו אליין, איך בין מאמין באמונה שלימה אויב דו צו דו אליין איז זיכער אז דו באהאלטן א טובה. האט זי געשריגן רבונו של עולם העלף מיר בזכות די אמונה די מקבל זיין העלף מיר, זי האט געהאט צוויי קינדער, איין קינד איין זון וואס ניין קינד ניין יאר האט ער נישט געהאט קיין קינדער און דאקטוירים האבן אים מייאש געווען אינגאנצן, אחר ערשט ניין יאר נאכן חתונה, און די צווייטע זון זעקס יאר נאכן חתונה נישט געהאט קיין קינדער, און די דריטע זון א גרוש, די עולם געדענקט דאס גוט דארטן אין רמת החנן. זי האט געבעטן רבונו של עולם העלף מיר אין דעם זכות מ'איז מקבל בשתיקה בשמחה ס'איז דיין העלף מיר די דריי קינדער ביז א יאר האבן ביידע געהאט א בן זכר און דער גרוש האט חתונה געהאט שוין ביז א יאר די עולם געדענקט עס דארטן גוט קיבל שכר על השתיקה קיבל שכר על השתיקה. נישט זיין מיט גניבות מיט אלסדינג ארום און ארום זיך מחזק זיין יעדע קלייניקייט פארשטייסט. דערציילט די אידא א תלמיד חכם וצדיק ער הייסט ר' נפתלי זילבערצווייג ר' נפתלי זילבערצווייג א גרויסע תלמיד חכם ער דערציילט א מעשה אזוי ער זאגט ס'געווען א אידענע וואס איז אריבער דעם קריג אלע מאורעות השואה די אייבישטער זאל אפהיטן ביטער כמו גאל בקיצור זי האט זוכה געווען חתונה צו האבן און די חתונה געהאט אין ביי אין צרפת אין שטאט ביי און זי האט נישט געהאט קיין קינדער לאנגע יארן זי איז געווען א רחמנות איבערגעלעבט אזוי די קריג האט נישט קיין קינדער שוין. זי פרייטאג מיטאג דארטן אין ביי אין צרפת האט געלייגט דעם טאפ אויפן פייער, און דערציילט רבי נפתלי זילבערצווייג, זי איז ארויסגעגאנגען איינקויפן, ווען זי איז געווען אינדרויסן אפאר גאסן ווייטער, האט א פייער זיך אנגעכאפט אין טאפ די שאפע, עס האט פארברענט, די קיצור דריי פערטל דירה איז געגאנגען. די דאקטורים, די אלע שכנים געשטאנען דארטן, ווי האט זי עס נאך קענען איבערטראגן? גענוג וואס זי אריבער, עס איז דאך א גבול, ווי אזוי האט זי עס איבערטראגן? מען האט נישט געוואוסט וואס מען טוט דא טאקע מיט איר. מען איז ארומגעלאפן דארטן און געוואוינט אין גלילות דער גאון וקדוש ר' מאטל פאגראמאנסקי, ידוע ר' מאטל פאגראמאנסקי, די שכנים ארומגעלאפן וואס טוט מען, וואס איז מיט דיר, זי וועט קומען באלד זי וועט עס נישט אויסהאלטן, כ'וויל. האט ר' מאטל פאגראמאנסקי געווען עפעס זיער פארטראכט, און שפעטער האט ער זיי געזאגט מען זאל איר אפווארטן צוויי גאסן ווייטער, און מען זאל איר זאגן, מודיע זיין וואס איז געווען, און מען זאל איר זאגן אז איך האב צוגעזאגט אז טאמער זי איז עס מקבל באהבה ובשמחה זי גיט נישט אפילו איין קרעכץ, זאג איך איר צו, זי האט נישט קיין, נישט געהאט קיין קינדער לאנג יארן, האט איר, זאג איך איר צו, זי וועט האבן קינדער שלא למעלה מדרך הטבע. בקיצור מען האט איר געפאלגט, מען האט אפגעווארט צוויי גאסן ווייטער, מען האט איר מודיע געווען, און מען האט איר געזאגט וואס ר' מאטל האט צוגעזאגט. די אידענע האט פארמאכט די ליפן, זי האט געוואוסט ס'איז דא דא א הבטחה, דארף איך נישט מסביר זיין דעם צד, זי האט מקבל געווען באהבה, צום יאר האט זי געהאט א מיידל, נאכדעם נאך א מיידל, זאגט רבי נפתלי, און איך בין דער דריטער, רבי נפתלי זילבערצווייגער איז דער דריטער, נאכדעם מיין בן זכר, קיבלו שכר על השתיקה.